ရောင်သုံးရခုနှစ်ဆယ်ပြည့်ရောင်မုံလာပြည့်ကျော်ရှေ့ရနေညချမ်းကာလပေကူတိုင်ပေကူမြို့မာဇီတီရက်ွက်မဟာဒုက္ခပိနေဘဆွန်လုံးအသိဉာဏ်မှာဆင်ရင်ကျင့်ပပြုလို့အပ်တော့ဆယ်ချိန်မြောက်စွန်သိအောင်ပွဲဓမ္မတပင်ရှိရသို့ တရားလူခံရာရောက်ရှိလာကြသည့်မြေကောင်းသားမြေကောင်းသမီးပေါင်းတို့တော်ကောင်းတို့အာဓမ္မဒါနအမတဒါနအနေအဖြင့်ပေးလှူခေါ်ကြအပ်သည်ဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှလဲလို့အမိပေးထားတဲ့တရားတော်ဒီနေ့ညဘုန်းကြီးတို့ဟောမဲ့တရားကောင်းစဉ်ကိုကျင့်ကြပါတယ်ပေးတတ်ရေဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှလဲတဲ့ဘာတရားပါလဲဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှလဲဗျာ ဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှလဲလို့အမိပေးထားတဲ်ဓမ္မကထာဒေသနာဒီကနေ့ညဟောကြားမည်ဖြစ်လေသောကြောင့်တရားမောကြားသည်မိတရားမနာကြားသည်မိမတရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူတဲ့ဘုန်းတော်၆ပါးသခင်သမီးညူဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုရောသေးသောလက်အုပ်ချင်မောရှိခိုး၍ဓမ္မသဘင်စတင်ဖွညာရအောင် အလုံးပရိသာပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကလည်းအုတ်ချီပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရဲ့ဂုဏ်တွေကိုအာယုံပြုနေပါဘုရင်ကဓမ္မသနာပလင်ဌာနကနေပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်အားခြေကျူးကိုရောပူဇော်အပ်တဲ့နမေကာရဘုရားရှင်ကိုဖြင့်ဘုရားရှင်ကိုပူဇော်၍ဓမ္မသဘင်စတင်ဖွညာရအောင် ဥရေတိဒါနိလောကိညုသံတိမာဓမ္မတိတကုဘဝတိတိမေသံဓမ္မရံတိဓာတုစုဒါနိဒါနိဘုရားတိဟူသောယရဏဆံယုံကြောင့်တရပန်ကုန်တို့ဖြာဖြာဆန်းစုံတင်း၍ဆွမ်းကုန်ပွင့်ရမည်ယခုကာလသမယ၌ ဓမ္မတိရကုရွှေမြအောင်နေလာအောင်တွင်လာအောင်တို့ထက်ဂရေကရမကအဝင်းကြီးပွားရွေအလင်းတိတလာဖြားဖြားပွားနိုင်သဖြင့်ကဘာတလွမ်းမှာယရဏတရားဤဟူသောအကြောင်းဟာလည်းရှိတော်မူပါဝေထသောလောကိညု လူအကြောင်းတွင်နှအကြောင်းတွင်ပြမအကြောင်းတွင်နှင့်ကဘာအကြောင်းတွင်ရှိရှိသမျှမိမိအားရအခက်မဲ့ထင်းမြင်ရှင်ပေတယ်များလက်တင်ထားတဲ့ကဲ့သို့ပိုင်ကြဝေပံသဗ္ဗညုတာရွှေညာတော်ဖြင့်အေကံတိမြင်တော်မူပါဝေထသောစန္ဒီမာတကဘာလုံးမှာသာဆုံးထိန်ဆုံးဖြစ်၍စိတ်တလုံးမြတော်ရာလို ခန္ဓာမပေါ်လာလည်းရတမျောကမန္တိလျာသည့်စံဝေပွင့်ပုံတွင်ဖျားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးသည်ဥရေတိအမိုက်ကိုမေခွာရှောင်းအမောင်းကိုဖျားခွင်း၍အလင်းတတကြည်ကြည်နှင့်ဖိုလ်ဦးရင်တောင်းထိန်စီမှာမြယောင်ကြီးတဖိတ်ဖိတ်နှင့်တရရိပ်ပေါ်ထွန်းတော်မူခဲ့လေပြီစန္ဒီမာလေးညုံကိုလှည့်ရ၍လေးရကိုမြန်တော်မူ ဒီတကူမြန်နန်းနဲ့လာဆန်းရတနာဖြစ်တော်မူပါပေသောဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဖျာတွင်တွင်ဘုအပြင်ဘုအရှင်ဘုကအဘုကကြသည်ဖြင့်ဘုရားရှိသူတွေကိုအဘုရားတွေချုပ်ငြိမ်းအောင်ယုံသိမြင်စေနိုင်သည့်ဧဝပိုင်ဖြစ်တော်မူသောရှင်မြတ်ကြီးသည်ဓာတုစုရှိရှိသောပါရမီ တဘာအဒီတာစောရွေမြတ်သောဝါဒနာခိုင်ညာသဖြင့်ဓမ္မရာအတိုင်းကြောင့်မှသွားနေကြကုန်သောဣမေသံတုရှစ်ဘဝတရားဤတို့ကြောင့်အေးမြာကိုသာကြိုက်၍နေကြကုန်သောထိုတို့များစွာသတ္တဝါအနန္တမန္တမြတို့ကိုဓမ္မရံသည်ဟိဂုံတော်ညွန်၆စုံ ဒီဘုံတော်ကြောင့်ခံတရားတော်ဒီဟူသောမြယောင်ကြီးပန်းတော်ဖြင့်ဘဘာတိတိပါရမီဒိဋ္ဌံမချိုးခဲ့ကြတဲ့အတိုင်းနိဗ္ဗာန်မြို့နံအမတာမြေမှာချမ်းသာစေမောင်ချွေမတန်းရအောင်ရောင်ဝေစံတကြီးကြီးတလီလီပါပါဝင်း၍
cho lên ở mù lệ bà cả ba mau về đi mía yêu nhị nhu bù đồ phiêu ở chú chế đây mà sau này đi xuê phô khai cổ đồ mía chi phá yá đà đu đà đu đà đu bà phía ấy là lý miền nam mít đà bộ sao bây lý để yêu số yên đệ mít đà bộ lô lại dạy ya ô alo lại số ba xe ya miền nam đi tam ya ga xe ya đi tam nam ya ga ni cha nhà đệ miền tam đâu à ni cha nhà đệ miền tam đâu à cố sinh nè phi chi ta lan lô cố sinh nè phi chi ta lan lô đi ra san đồ bồng bà ma đi ra san đồ bồng bà ma xe ya su ra bê kha ma si xe ya su ra bê kha ma si ta ba tu khi đa ta ba tu khi đa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ao thế bi nhau y lao lô ao thế bi nhau y lao lô su đạo a kha ga su đạo a kha ga thế bi nu yue a wa thế bi nu yue a wa se ye tu ta ba minh la se ye tu ta ba minh la nào ya miền nam đi tam yoga nào ya miền nam đi tam yoga ni cha nhà đệ miền tam đâu à ni cha nhà đệ miền tam đâu à cố sinh nếp nhà chỉ đà lan lô cố sinh nếp nhà chỉ đà lan lô đi ra san đồ bồng bà ma đi ra san đồ bồng bà ma sinh ra su ra bê kha ma si sinh ra su ra bê kha ma si ta ba tu khi đa ta ba tu khi đa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ao thế bi nhau y lao lô ao thế bi nhau y lao lô su đạo a kha ga su đạo a kha ga thế bi nu yue a wa thế bi nu yue a wa se ye tu ta ba minh la se ye tu ta ba minh la tao yam miền nam đi tam yoga tao yam miền nam đi tam yoga ni cha nhà đệ miền tam đâu à ni cha nhà đệ miền tam đâu à cố sinh nè phi chi đà lan lô cố sinh nè phi chi đà lan lô đi ra san đồ bồng bà ma đi ra san đồ bồng bà ma sinh ra su ra bê kha ma si sinh ra su ra bê kha ma si ta ba tu khi đa ta ba tu khi đa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ao thế bi nhau y lao lô ao thế bi nhau y lao lô su đạo a kha ga su đạo a kha ga thế bi nu yue a wa thế bi nu yue a wa se ye tu ta ba minh la se ye tu ta ba minh la nhau ya miền nam đi tam yoga nhau ya miền nam đi tam yoga ni cha nhà đệ miền tam đâu à ni cha nhà đệ miền tam đâu à cố sinh nếp nhà chỉ ta lan lô cố sinh nếp nhà chỉ ta lan lô đi ra san đồ bồng bà ma đi ra san đồ bồng bà ma sinh ra su ra bê kha ma si sinh ra su ra bê kha ma si ta ba tu khi đa ta ba tu khi đa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ấy gì đan lô ya pi wa zwa ao thế bi nhau y lao lô ao thế bi nhau y lao lô su đạo a kha ga su đạo a kha ga thế bi nu yue a wa thế bi nu yue a wa se ye tu ta ba minh la se ye tu ta ba minh la ta bi di yo vu vu san du do go ro go vi na ta du mà đi vô trong đời này tu khi đi cả yu có bao hòa, ta bị đi ở lâu sau đó bị u bà yoga, anh đây này cũng đem nhà bao nhiêu thì u buồn san du sau lưỡi béo bia nhà bà thì cô, tôi có sợ tôi cả đi ăn thì là không, rồi có sợ cả nhà yoga thì là không, vì nó đã đủ béo bia bà gì, anh đây này anh đây này bao nhiêu thì mà không muốn du mà cha mẹ yêu nhà bà thì cô lẽ lúc ấy lúc ấy đang có sinh nhật phi cha mà chăn đã hoàn thành gia công đi phi về đi cả yoga tây ya đang có cho lan thành gia công đi
bhavadu kaun swa matwe phin nai ja ba se kaun tadhi adu ta adu ta adu ba bhaya metta adita metta barana mya myu phi lo di ni nya ma dukkha so lao tin ji ye dhamma thabin tiya wae ko khuin lo sat tin mi lo phwe ma de lao ok le ao cha tha mi lo ကိုရေရှည်ထိုင်နိုင်မဲ့ဣရိယာပုဂ္ဂိုလ်ပြင်ပြောင်းထိုင်လို့ဣနေညာဘုန်းကြီးတို့ဟောမဲ့တရားပရိသတ်ရေဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှာလဲတဲ့ဘာတရားလဲလဲဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှာလဲဘုန်းကြီးတို့တိရဂုဆရာတော်ကြီးတပိတ်အိုင်ဒေါက်တာအရှင်ညာနေတရခေါ်ထားတဲ့တရားဝေတစ်ခွေရှိပါတယ်လွန်ခဲ့တဲ့အနှစ်20လောက်ကပေါ့စီ60တစ်ခွေသာဘဝတန်ဖိုးတဲ့ဗတ္တရားတဲ့ဘဝတန်ဖိုးပါဗျာအဲ့ဒီဘဝတန်ဖိုးဆိုတဲ့တရားမှာဆရာတော်ဘုရားကဥစ္စာရဲ့အနှစ်သာရပင်စနာဝေဒနာသာရဒနာဘာဝေနာဣမတ္တဒနတာဒါနာနာမသာရောဥစ္စာတွေကအနှစ်သာရကိုထုတ်လိုက်ရင်ဒါနကောင်းမှုဘဝရောဂနာသာရဒနာဘာဝေနာဣမတ္တကာယတ္တသီလနာမသာရောခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အနှစ်သာရကိုထုတ်ရင်တဲ့သီလရပါတယ်ဆိုပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားကဟိုးဓမ္မပဒပါဠိတော်မှာလာတဲ့ယောဇဝဇတတံဇိဝေအပတံဥဒယဘယံဧကဟံဇိဝိတံသေယောပတတောဥဒယဘယံဆိုပြီးတော့ဒီပါဠိတော်ကြီးကိုးကားပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားကဘဝတန်ဖိုးဆိုတဲ့တရားကိုဟောသွားတာအနည်း20လောက်ရှိပြီအဲ့ဒါဘုန်းကြီးကဒီနေ့ဘဝတန်ဖိုးရဲ့တရားကိုခပ်ပြပုံလေးပေါ်လေဒါလေးဘုန်းကြီးခကြီးသွားရင်းနဲ့ကားပေါ်မှာဘုန်းကြီးတို့ဓမ္မကလေးကတွေဆိုတာညဘက်ခကြီးထွက်ရတယ်အဲ့ဒါဘုကကနေပြီးတော့ဘုန်းကြီးအိမ်ဘက်ကဆွေးပြီးတော့ခကြီးထွက်သွားတာညဘက်ကိုကားပေါ်မှာခကြီးတွေပြင်းမှကြောက်လို့ဆိုပြီးတော့ဗီဒီယိုဇလန်းခွေလေးတခွေပေါ့အဲ့ဒါဖွင့်ပြတယ်ပြပြတော့ပရိသတ်တွေဟောဟောနဲ့ထားထားပြီးတော့ရှင်းနေဟာပကားဆိုတော့အဲ့တော့ဘုန်းကြီးကလည်းကဲဘာတွေလောက်တော့သဘောကျလို့ရှင်းနေလည်းမသိဘူးငါလည်းကြည့်အောင်ပါဆိုပြီးတော့မျိုးလုံးလေးဖွင့်ပြီးတော့အဲ့ဒါကြည့်တော့ပရိသတ်ဟာပကားလေးတခါလာအဲ့ဒီဟာကားလေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးကဒီတရားကိုဟောခြင်းစိတ်ပေါက်သွားတာအဲ့ဒီဟာကားလေးထဲမှာပြောလိုက်တဲ့စကားလေးတစ်လုံးပေါ့လေစကားလေးတစ်လုံးပေါ့ပြောတဲ့သူကဘယ်သူတုံးဆိုတော့ဒီနေ့ဟာသလောကမှာနာမည်ကြီးနေတဲ့ဟိုမော့ဆိုတဲ့ကောင်နှခမ်းမွေးနဲ့အဲသူပြောတဲ့စကားလေးပေါ့အဲ့ဒါလေးဘုန်းကြီးကနားထဲမှာကြားလာပြီးတော့ဟာဒီစကားလေးကတော်တော်လေးတန်ဖိုးရှိတဲ့စကားပဲဒီစကားလေးကဓမ္မသဖြင့်တရားပွဲတွေမှာပရိသတ်တွေသိအောင်ငါပြောအောင်မယ်ဆိုပြီးတော့အဲဒီကနေပြီးတော့ဒီဘဝကိုဘာနဲ့တန်ဖိုးဖြတ်မှာလဲဆိုတဲ့တရားဟာဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်ဘုရားသခင်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ဘဝရဲ့တန်ဖိုးကိုပေါ့လေကြည့်ကြရအောင်အဲ့တော့လောကထဲမှာတန်ဖိုးကိုဘာနဲ့ဖြတ်ကြတော့လို့ဆိုတော့ပရိသတ်နားလည်အောင်ဘုန်းကြီးတခုပြောမယ်အိမ်ရှိတယ်ကားရှိတယ်အိမ်တစ်လုံးရဲ့တန်ဖိုးဟာဘလောက်တန်တော့လို့မေးရင်အဲ့ဒီအိမ်ဟာ3,000တန်းတယ်သို့မဟုတ် 3,200 တန်းတယ်သို့မဟုတ် 3,300 တန်းတယ်ဟာအဲ့ဒီကားကြီးကောင်းလိုက်တာဒီကားကြီးသိန်းဘလောက်တန်းလဲအဲ့ဒီကားကြီးသိန်း900တန်းတယ်ကားတို့အိမ်တို့စိန်တို့ရွှေတို့ဆိုတာဘိန်းတို့ပြည်တိုင်တက်ရှိလားတက်မဲ့လားတက်မဲ့ပါဗျာတက်မဲ့ပစ္စည်းတွေအဲ့ဒီတက်မဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတန်ဖိုးဖြတ်တဲ့နေရာမှာလဲပဲတက်မဲ့လို့ခေါ်တဲ့ငွေကြေးနဲ့ပဲတန်ဖိုးဖြတ်တယ်ငွေဆိုတာကတက်ရှိလားတက်မဲ့လားတက်မဲ့ပါဗျာတက်မဲ့ပဲကောင်းပြီအဲ့ဒီကားတို့စိန်တို့ရွှေတို့တိုက်တွေကိုရအောင်ရှာဖွေနေတဲ့လူသားတွေကြတော့လူသားဟာတက်ရှိလားတက်မဲ့လားတက်ရှိပါဗျာကောင်းပြီ
Tashi Ludhaga, Tamme Pisiri, which Apuide Yan Lare, Tamme Pisiri, with Tamuf Shate, Niyama, Lebe Puido Pi, Tamme Neve, Tamuf Shate, Banet Tamufia, Tamme Tamufia Barevia. Come here, Ella Solushi. Tamme Pisiri, which Apuin Nido, Tashi Ludhata Yawi, Bawa Tamugo, Bawa Ascent Tamu. Panem Shamele Tali Boido Bieda Gia Elo Boido Tashi Ludari Rema Tambo Amiso Tambo Chimaso O Boido Shaji Ushi Aung Tone Zagana Doyeno Maha Ludabo Pero Tashi Ludari Rema Tashi Ludari Rema Tambu a cheese Tambu a mere mazo Panema Nailu Mayare Tashi Mahaluda Paturo Solosi Bota Padulevi Dai Boda Vapia Pero Boda Shinomia Piaga Nabuagani Piapsilaram Hobu Jamabuagani Piapsilaram Hobu Lubuagani Piapsia Luda Pia ပါဘုရားလေလူသားဘုရားပါဘုရားဒါကြောင့်ဆရာကြီးဥရှိအောင်ကဘုရားကိုမဟာလူသားဗုဒ္ဓတဲ့ဗါတယ်လေမဟာလူသားဗုဒ္ဓပါဘုရားမဟာလူသားလူကနေဘုရားဖြစ်သွားတာဒါကြောင့်ဘုရားကိုမဟာလူသားဗုဒ္ဓဆိုပြီးတော့ဆရာကြီးဥရှိအောင်ကဒီ၃နှုန်းကို၃နဲ့ကောင်းပြီအဲ့တော့ဘုရားတို့လူလောကနတ်လောကဗြဟ္မာလောကရှိရှိသမျှလောကတွေထဲမှာလောက တံပိုးအကြီးမားဆုံးသောပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်သူလဲလို့မေးရင်ဗုဒ္ဓဘယ်သူလဲပဲရေးတာဗုဒ္ဓပါဗျာကောင်းပြီဒါမျိုးလို့ရှိရင်ဘုရားတို့ဗုဒ္ဓကဘာဖြစ်လို့လောကထဲမှာဒီလောက်ထိအောင်တံပိုးအကြီးမားဆုံးအမြင့်ဆုံးဗုဒ္ဓနဲ့တန်းတူတံပိုးဖြတ်လို့နှိုင်းလို့မရတဲ့ဗုဒ္ဓဆိုတဲ့ဘယ်သူကုန်လို့ကိုရပြီးတော့ ဖြစ်လို့ဘုရားဖြစ်သွားတာတော့သူ့ဘဝကိုဘယ်လိုမြင့်တင်သွားသလဲဘုရားကအလောင်းတော်ဘဝတော့ကအဲ့ဒါလေးတွေကိုသွားကြည့်တဲ့အခါမှာဘုန်းကြီးတို့ဘုရားရှင်တော်များဖျားသည်အလောင်းတော်ဘဝကကုထုရှင်ပဲလောင်းတော်ဘဝကပါလေကုထုရှင်ပါဗျာဘုန်းကြီးတို့တရားနာပရိသတ်လို့သူလုံးကားလို့ကုထုရှင်ပဲ တူလုံးကားလို့ကုထုရှင်ဘဝကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းဘဝကိုမြင့်တဲ့မြင့်အောင်မြင့်တဲ့မြင့်အောင်တန်ဖို့တက်တဲ့တက်အောင်ဘုရားကလောင်းတော်ဘဝကဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းရှိဖို့ပြီးတော့သွားလိုက်တာနောက်ဆုံးအထွတ်အထိပ်လောကမှာဘာနဲ့မှနှိုင်းလို့မရတော့တန်ဖို့အကြီးမားဆုံးသောဘုရားဖြစ်ကိုရောက်သွားတာကောင်းပြီအဲ့ဒါဆိုရင်ဗုဒ္ဓဘာတွေလုပ်ခဲ့တယ်လဲဗု
đó bây giờ gì cả bồ đà này bắt đầu bị đó liên ngài đi khu sĩ thà là sĩ bây giờ lấy số chi ra mà parahita mya bồ đà thu la azani parahita mya bồ đà thu la azani parahita mya bồ đà thu la azani ho phí luôn nhớ soạn ra ô bút đồ gì bảo anh đấy cả ba lâu ngắn đi lâu khe lâu soi parahita ba lâu ngắn này parahita lâu ngắn soi đã quên được biết đấy mà đã cô chú của ba mà thêm một đôi phen này tụi nhau chán ta vô lu đã đâu mà chán ta vô lu cô chú của mình nghe bên này sau vậy để lâu ngắn cô parahita lâu ngắn ba lâu ngắn này parahita lâu ngắn mà bây giờ đâu mới đâu bây giờ bảo tôi đâu có đâu parahita rồi ba lâu ngắn đâu luôn rồi bị ba mẹ khai đi thôi yên cháu này mà sao thế mới đi đã để lâu phải mình này đã parahita à đã parahita lâu đi đã ở đây lâu mình lâu bây giờ bây giờ đây à cô bây giờ mahatuka sau lâu ở đây bạn đây này Mahaduka son lao đen ngã đen du đen nà đi. Tăng ngã thà na son lao ni đen sô ra. Tăng ngã đi go son lao ni đen sô ra.
tăng ca đi chăn đà bồ lô, bây giờ chăn đà bồ lô này, tăng ca đi chăn đà bồ bà phía, ai là Brahmida lâu ngang này, ai là bao lâu ngang này, Brahmida ai là bao lâu ngang này, Brahmida lâu ngang bà phía, ê Brahmida số là cô chú mà bảo, bao đó là, bao bao phía, cô chú mà bảo bên này, tôi nói chăn đà bồ tết này sau về đây lâu ngang à, ai là Brahmida lâu ngang, ai là bao lâu ngang này, Brahmida lâu ngang bà phía. Brahmida lâu ngang của Bồ Tát Sư Nam Mô Phật Giáo thì lâu nọ bồ tát ông mà sau yết khai u la sau yết khai bà đấy phía ê cái này cái của ông ấy miễn dịch chứ na phía lâu nọ đi lâu nọ bồ tát là về Brahmida lâu ngang này của sau yết đấy đấy tân hiệp yoyen bây giờ đây âm nhạc a chú sau na ba chú sau âm nhạc a chú sau na bà phía âm nhạc a chú của sau yết yên sau yết yên sau yết yên này nấu sâu mà cố chú mà ông đó là bà chú bà ông bà cô chú bà ông bà ra bà phía đã chồng bố nhìn đồ xa lít khu xì đế em nhá chú sáu cô chú ông bà đây lấy bà nhìn đó cô chú ông bà phía nhá chú sáu cô chú ông bà phía ế là vậy ế là vậy em nhá chú gù sau nhá yên sau nhá yên này nào sau bố ra xuyên nó mẹ phía cô đó yên chú gù bố ông bà nó áo là ông bà đây phía ê đa cho bố yêu sariya tâu ma ra mà lo ta đa sariya nhà đa đa sariya bố đa đa sariya sariya tâu ma sariya mà nó ba tâu ma ba thế à ê đa cho bố lo bố yêu bây giờ đây bố yêu biểu chuyện nào cả lưu đa tự yêu vậy bố hát tam vũ bà này phá mà đúng số nhỉ thì lưu hà lâu này là chi lại thì lưu hà tu mi ta su ở chỗ tuệ phải lâu này vậy tu chỗ tuệ phải lâu này vậy thì bố cũng vậy bố hát tam vũ à ông đang trả đó Brahmida lâu ngang bố nói vậy chú đi đi sau nhà bi đó lâu này đấy bố cố soi nó ai đi bố cố à bố đi bây giờ bố hát tam bố miền này ai ông đi này bố đi bố gom nhiều mà số lượng tiền này nhiều nhà đó xí bả ai đi số lượng tiền này của bố đi biểu diễn nào cả đi này mà đủ cả số lượng tiền gì cả này về ha lúc anh đi thuê ông à nhà đại lý quay chân chép biểu nhà mà ai à à là đang ở đi số cá bố lúc chép biểu cái này lâu này đấy lâu ngang mà nó miền đồ gì phải đâu biết đâu mà lại bà Brahmida lâu nga bà lâu nga này Brahmida lâu nga bà phía tăng ca đi chăn đà bộ bà tu chăn đà bộ tăng ca đi chăn đà bộ bà phía tăng ca chăn đà bộ sau yết đà hà âm nhạc a chú gu sau nà bà chú gu sau âm nhạc a chú gu sau nà ê âm nhạc a chú gu sau mà cái phải đâu biết đây số gì ra mà âm nhạc thu cha âm nhạc thu cha lôn đà na yu lôn đà na yu âm nhạc a chú âm nhạc a chú cao nhà tu bộ cao nhà tu bộ cô chú sung khoa cô chú sung khoa thế chân ga thế chân ga mía xóa bồ đà bồ la di mía xóa bồ đà bồ la di âm nhạc thu cha âm nhạc thu cha lôn đà na yu lôn đà na yu âm nhạc a chú âm nhạc a chú cao nhà tu bộ cao nhà tu bộ cô chú sung khoa cô chú sung khoa thế chân ga thế chân ga mía xóa bồ đà bồ la di mía xóa bồ đà bồ la di phải đâu phải lâu nữa cô chú đi cô xong bị đó đã đồ ăn đi ở chỗ ngà sau nhà yên này ở đó bảo ra phía cô sau là đã bà về luôn cái đi đó bây giờ bây giờ đây đồ chơi chơi lo yên lấy biểu chi à ông lúc đó đây yêu ye đang bố cô bà này phía mà đó số ye Brahmida này phía bà này phía mà lấy Brahmida này phía mà bà phía sau lâu lên nó lâu mà lại Atta Hita Brahmida bà lấy biểu Atta Hita Brahmida bà phía Atta Hita sơ ra cô chú Atta Hita sơ ra bà cô chú bà phía em nhìn thấy chén này ngắm đi tán sư về cho bi thế mình lúc đó bà mà sao nhớ bên này mình so với ai đi bố cô Atta Dhamma bà Dhamma lấy Atta Dhamma bà phía Brahmida sơ ra tu luôn chán nào bồ tu luôn được cô chú nên là khám bi đó tu luôn được để sau này để bố cô ở là Brahmida bố cô về ở Brahmida thì sau này những sau này này nấu sớm mà bây giờ bây giờ cô chú cô ao đó là bồ đà bà về tu kết số lại và âm nhạc chú mà thế bố
Matebu Dambu Mashiva Dambu Mashiva Amya Aju Amya Aju Matebu Matebu Dambu Mashiva Dambu Mashiva Atta Jima Atta Jima Chodumya Chodumya Jadwa Dambu Va Jadwa Dambu Va Atta Jima Atta Jima Chodumya Chodumya Jadwa Dambu Va Jadwa Dambu Va Amya Aju Sao Amya Aju Sao Ku Aju Aung Ku Aju Aung Shih Zao Nyong Biara Shih Zao Nyong Biara Amya Aju Sao Amya Aju Sao Ku Aju Aung Ku Aju Aung Shih Zao Nyong Biara Shih Zao Nyong Biara Prahita Prahita Amya Buddha Amya Buddha Thula Azani Thula Azani Prahita Prahita Amya Buddha Amya Buddha Thula Azani Thula Azani Kaumi Salon Talomu Maparo Diludaya Bawaha Tambu Shila Mishila Tupawa Tambu Pshache Prahita Ne Pshat Bane Pshat Prahita Ne Pheya Mawa Pshat ตุมาไส้นี่ชื่อนี่บลาวเพ่ปอบ่อย่ารู้กุ้งนี่บลาวเพ่ชื่อๆเปญญานี่บลาวเพ่ตัดๆตัดฉินตะหลอกตัดปอฉินตะหลอกปอปราหิตะลงงามบ่มาส่องแยบู้ส่วนไอ้ปกกุเยบวะหาตัมโบบ่สิบู้เด้ก้าวมิปราหิตะสุดะสะลงตะลงบ่มาปานอกจากกูทับเยอะแม่บะเยไตบวะตัมโบกูผัดฉินบวะตัมโบกูผัดฉินกุตุอกุตุเด้ อะไรบาเรเลยกุตุอกุตุวะเปียกุตุก้าวมุริโลเนี่ยไอ้ปกกุเยบวะหาตัมโบเนี่ยกุตุก้าวมุริไม่ลงผู้สู้ไอ้ปกกุเยบวะหาตัมโบเนี่ยถ้าเป็นเช่นนี้ตียาละเออมันได้โมลิงาโมชกกูบอกว่ากูเปลี่ยนสันสิจิงาดินี่กุตุก้าวมุริเนี่ยคุยยาเลยฐานะไม่อยากตีละไม่อยากตมถะวิบัตนะไม่อยาก ไม่อยากพูดสู้ไอ้ปกกุเยบวะหาตัมโบนิกตัวนี้ดินี่ชาไลด์ตั้งแต่ยามยัดเดียมีอะไรเราเนี่ยดินี่โลกาก็ไม่รู้เบียดได้บวายเส้นตัมโบบวายตัมโบกูบ้านเอพชันนี่เราสู้เส้นช่วยมือเจ้าตาบุญมีอะไรรู้คงถึงสิ่งอุตส่าห์เปลี่ยนตั้งแต่ฐานเอพชันปัจจุบันที่ฉันมาเรียนปกกุก็ปัจจุบันมาชีเรียนปกกุก็พามีอะไรเอาด้านซ้ายดีเลยอะไรเลยเบียดได้เอาด้านซ้ายดี ปัญญาติดตันนี่เรื่องปกุฎิกาปัญญาแม่นี่เรื่องปกุฎิกาพี่อะไรเอาด้านซ้ายเลยตัวเราเสียไม่สิบเลยพี่เอาละเยอะมากเลยเฮ้ยตมีตัวเราเนี่ยทำมาเปล่าเนี่ยเสร็จแล้วจะพูดมุจจานี่ละบ้ามาปัญญาได้ก่อนนี่มันก็ตัวมีลีนน้องเอาหูทุกคนพูดอย่างปัญญาได้ดูว่าบ้ามาข้าที่เราปัญญาสิ่งเรื่องปกุฎิกาเนี่ยปัญญาแม่เรื่องปกุฎิกาพี่อะไรเอาด้านซ้ายเสียไม่สิบเลย ยูชอบเรียนปกุกันเลยยูไม่ชอบเรียนปกุกันเอาดังซ่าดีเลยปีนี้ชีปีนี้แม่ที่รู้สูงยันต์เอ้ยเราไม่รู้เบียดตามตรงนั้นเลยพอยิ่งรู้ตาดนาดอยสูงยันต์เช็คกันแล้วตัวดูยารู้ว่าเราจีจีปีสีว่าเราชีชีกูดูเก้ามือมันเราหูส่วนเอริบปกุกันมาเลยเอาดังซ่าเอริบปกุกันมาเลยเอาดังซ่าว่าพี่กูดูเก้ามือเรียนเราเนี่ยปีเดียวจะมาเป็นพี่บ้านเด็กท่านทั้งห้าเลย พ่อยิ่งมีอาสวาบียาเลทเอกะอัมบาบาลีเด็ดประตูเด็ดเลยอัมบาบาลีบาบียาอัมบาบาลีสุราพีเดชามาตีริมาสุราพีเดชามาลูกบาปูดาสุราตราอุตาจีปูนาสุเรตกรรมาลีเดียวชีเดชจอมาลีเอาดังซารีบาดีเลวไปยิ่งได้เอาดังซารีบาบียาปูนาสุเรตจอมากับพยานเดียนาบีโรตัวดามันติดวาระตัวดามันอริยาจิพิลวาน อันบาบาลีกันเลยไปบุญโนบีเดนเอาสุพยาตานาวมีโรยฮานามาจิพิโรฮาล่ะปีเดชามากับยฮานาพิลาระปากาบาพิลาระเลยปีเดชายฮานาพิลาบาพิลาเอร่าบุญโนตานาโรยทูนาสินาก้ากุดูเก้ามุเนจันนิบิโอตัวดามันตะการังอนาคายฮานาจิรุปชิตวาบิสโลชีเอริเอาดังซาริกาละกาเวบุญโนตานาโรตูนาก้ากุดูเนียง ภายในภายในเลยกูดูเนี่ยมาเปล่าเนี่ยสุดาก็ตัวนั้นปฏิเมียปุญญาตการะกามิเมียปุญญาอนาคามิเมียปุญญาอรัตมะอรัตปุญญาโอชาบิสโลชีโลกะอันนี้เนี่ยเบี้ยเนาะเบี้ยจะทำมาชีเวกิสามสิบเบี้ยจะนำเบี้ยตาตาโรเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงตัวอริยาปุกุบาปุกุเรเลยอริยาปุกุบาปยาอริยาปุกุยี่เด้อ
โลกะก็อารมณ์บ่ไปโนเปยได้ปัสสัญชีมายาดุชิมาแกบ่อยู่อุปมาตะคู่เปล่าเอ๊ะตะกะโตจี้ตะคู่มาบ่ปอมอกขะชุบโซเดยาดุโกยาหาเดตะกาจี้เตี่ยวปอมอกขะชุบยาดุโกยาหาเดตะกาจี้เตี่ยวตะกะมาจี้เตี่ยวกะโหเซนันตะพุกูจาနေเดลูก็บ่าเปล่าโนเอ๊ะอเสร็จไม่สิอูเมอเสร็จไม่สิอูเมอละกะหากอ ตัวนี้เนี่ยจริงเหรอหอดาว่าตัวปอมอกขะจุกกูไม่รู้เลยก็อาเซ่ไม่ใช่ก็มีไอ้ปอมอกขะจุกจริงเตะขบวนว่าลูเปียนผิดอเมวังก็จ่อมวยจ้องทาปอมอกขะจุกจริงหมดแล้วเสร็จนั้นซะซะพี่แล้วผัดไหนล่ะผัดไหนบ่ครับว่าลงมาซะเตียนอ่ะเบิกซะเตียนว่าลงมาซะเตียนอ่ะบาครับ แต่ปอมอกขะจุกจีเตโลဝင်သားดาเสร็จนั้นซะตั้นผ่าไสซุไอ้คลิปผ่าနိုင်ดล่ะผ่าနိုင်บ่ครับโหบวชก็ป่ายไสแก่รอยาดุปัญญาอารมณ์โหบวชมาบ่ผิดแก่ทาแก่บ่ลุกแก่ยะเลยทาแก่ยะบ่ครับดิบวชก็อยู่ลาลุยาดล่ะไม่ยะบ่ครับปัญญาเรามาอยู่ลาลุไม่ยะผู้ซุอย่างบ่ยุปิได้สิวาองค์สาอยู่ลาลุยาดล่ะไม่ยะบ่ครับเอ้เอ้อล่ะเว้ย เออโลกะเยอาศีลังก็บ่เปล่านี่โหลปัญญาตัดแต่ปู่ก็ปัญญามีแต่ปู่ก็อ่องตั้งซะได้กองนี่อาศีลไม่มีหูละก็กองนี่ชื่อว่าชื่อแต่ปู่ก็ละชื่อว่าไม่ชื่อแต่ปู่ก็ละก็กองนี่อ่องตั้งซะได้บ่รู้เปล่าเลยบ่ฮู้ผู้ไปโหลปัญญาได้หลุดเตยอกเยบวชอาศีลตั้งก็บ่แน่ผัดบ่รู้สู้กุตุอกุตุเว้บ่แน่บ่แน่ผัดกุตุอกุตุบ่เพียญาธุฤดิบ่ลောက်จริงๆชื่อว่าฤดิบ่ลောက်ตัดแต่บ่ดิปู่ก็ณีใต้อกุตุลงนี่ไอ้ปู่ก็
nó mà khâu bây giờ đây ác cú lâu này bà bố cụ áo đan ra bà bia xin này nè bố hôm nay mà là cao mi cao mi em làm như gì bị phong nhị biểu đó là làm như cả prahita lâu nha làm như cả bà này prahita lâu nha bà bia nào làm như cả cú tu nào làm như cả bà này cú tu bà bia bên làm như gì làm như gì bà bia prahita lâu nha cụ lâu này nè bố cụ vậy bố anh đang bố hàn nay ta làm như là nhiên bà này bia cú tu cao mu đi lâu này nè bố cụ vậy bố anh đang bố hàn nay ta làm như là nhiên bà này bia tên đi biểu hiện sinh sĩ đấy tên đi biểu hiện bà này đấy sinh sĩ bà này bia sinh sĩ đấy cao mi ấy là sinh này bắt đầu để cho phu nhân của nó ngắt tiếng sao mà biểu cái bì bì phu nhân ấy video cá chi đó là ấy mà sau khi nào mình làm mà mình đâu vào u bồi bà đã hạ tan lưu sinh rồi nhà gì vậy ấy đấy mà có mà lý thế học mít đà này mốt này cả bù nè luôn nhiều cả thì có mà lý giáo bộ lô tiêu mà con nhau tiêu lép bà bị biểu hành nè ấy rồi mốt cả sau khi đã khub cho lại đấy hết đấy nên mít đà của tôi mà chạy nè hết đấy ấy đi còn mà tôi lâu chạy đấy bà đây này tôi lâu chạy bà bây giờ lâu nay rồi là bà đâu xin mấy chị đào bà bây đi ra về từ lâu nay rồi là bà đấy xin mấy chị đào bà bây thế nên phụ nữ là tôi biểu cái này cái gì ra mà biểu anh ấy không từ lâu nay đấy rồi nó đâu mà xin chị vui đấy sau đó ấy là tôi gặp phụ nữ con này sao cả phụ nữ con này chào từ lâu nay xin mấy chị hobby bây giờ cháu nghe chắc một vài nào thế mà thà ta sử dụng gì để chiến sự thà ta sử dụng thà ta sử dụng à thà ta mình này con này rồi là này nhà sai nó mà đi biến nhà thuê nhà sai nó mà đi con này rồi giàu vậy mình này sau này khoe rồi rồi gì bây giờ cháu sử dụng nấu lắm mà thà mình chạy đi để khoe bây giờ bây giờ đấy tốt này bây giờ không nhớ hồi nào tốt này tôi sử dụng là nào bây giờ chỉ để chạy đi từ lâu chạy mà bảo xe này này bà đi lấy bây giờ đã xin đi nè bà bia cái đó quý nghe tôi bây giờ lấy đi đi ăn đi đi xem mà đó ta lâu dài số ra cả mình nói con này đâu có sử dụng này giàu là vô lực số ra ngã này có lao thế cả thằng mình thắt chế vậy có được không ạ bà bia thằng mình chế thằng mình bù bù gì chạy thế ta lâu dài thế thế ta lâu dài giàu gì biết không ạ ai đi chạy thế thế bây giờ xem mà bà đó hiện thế bà thế mà này hiện thế à mà hiện là đi thằng mình bảo bà lâu à mà này gió thế à mà vậy bây giờ cô ạ ngập bì đi đua lên chạy luôn luôn xin ngập bì đi lao thế bây giờ anh bố ạ tao khoa đi lên bài nãy xem đâu thì đến đến bây giờ bố ạ chạy phong bệnh bây giờ anh chạy gì xoay bây giờ là thế mới chạy thay lại mà thế mới chạy đi thả nên là sân này mà thế mới ra luôn đó bữa nay là sân này là
mình nên sau này lâu cả thế nào để tham gia này, nếu là sau này thua rồi, phải là phải lại có bây giờ tham gia thế nào đâu mà bùi, quá xí tệ, bị đổ xa gì, ba má già đó mới xí, xí được, xí vào gì à? Đã cả tôi nào thua là, bạn nào thua là, tôi nào thua bạn. Từ lâu chơi vậy, các bà qua cổ phơi nước, thu ba má biểu gì mà lâu phơi nước bây giờ tìm ra, hết được không nào? Mà là vậy à? Cái đam mê lâu chơi phơi nước bây giờ, sinh chơi thì biểu gì à? Ba chơi biểu mà? Sinh chơi bạn à? Xin chào chú rồi, đất xe chứ. Brahma đất xe thâm mến thầy bố. Brahma đất xe bà thầy. Thâm mến thầy mà bà thầy. Tu đi đất xe bà thầy. Hên thầy mà bà hên thầy. Ôi dạ. Bà sống đâu hên thầy. Bà giá gà thầy là thầy bố quá bà hên thầy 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 con con thầy bố. Để cái thầy là mà lộ bà giá gà thầy à. Bà gà thầy à. Ê là bố yên bây giờ bà hên thầy. Bà xuống đâu hiên bà phía. Bà lại sao mà ai ạ bà xuống đâu hiên bà phía. Bà hiên thế mà lại. Bà xuống đâu hiên bà phía. Bà này còn thế mà. Lý còn lọc thế mà. Tụi nhá lại bây giờ cho họ. Kể thầm mấy ạ, ngài chú ấy rằng bà tình ngài chú ấy có lọc. Chạy ra đất xe. Nó đất xe. Bà xuống đâu hiên lý còn thế. Bà này còn thế mà lại. Lý còn bà phía. Kể nó đất xe theo mẹ bây giờ đấy. Sinh cho lý thế rồi ạ. Bà thế mà lại. Sinh cho lý bà. Nó đất xe ạ bà ạ. À tôi lấy bà lấy mà nhắn đi tôi lấy bà lấy thẻ bia lấy xin bia bên này xin này lấy xin mà bia trái cây lấy này tôi đã bị rồi xoay rồi cái xe này tôi đào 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 nhau khảo thêm nhau biểu biểu cái cô thêm nhau lấy cô phơi chỉ ra tan tan xin xin mà lấy u là lấy bà này bia xa ra gọi ra là mới xin u là xin bà này bia ế là xin trái này từ lâu trái này qua cha chết cả ế là bà về ế là bà về có mi thì u bà mà cô phơi đồ bia đã bao tôi đào nó tôi bỏ bao bì xuôi tớ bảo bảo bị rồi, cô bảo à cô biến sinh ra, ngã bảo à cả, tớ lâu chạy là, sinh chạy là rồi đâu, biến sinh ra rồi. Mình em muốn lên là ra này, ta gì, tâm gì, suy mua gì, lưu mua gì, ha, giàu gì thì khá, bị đâu hụp đi bị hụp đi bị đi, ở đây thì ta tâm gì cái sao này, cô khâu này mà về, suy mua gì cái sao này, cô khâu này mà về, giàu gì giàu gì cái sao này, cô khâu này mà về, thì tớ lâu chạy gì đấy, cô xin em nhà đấy, cô luôn xuất thế đấy. Đã dễ tâm yế sĩ mô yế đề nè chênh công nê nhé ế đi bố gồ yế bảo hoa bà lê đúng rồi bà chạy lê bà yế ta đã lâu chạy bà nhá ồ đã lâu chạy bảo hoa bà lá xem xì xì đà la bà yế ta xì bà hoa bà ú bố nê ú bố nê mà mất đi ú đà mát tâm yế đá bà yế xì đề à đá yá bà chênh bà bù hà lùa mà lùa mát đá thô phong nhìn bì hông chú hông hà bà hông hà lâu tó gà đi mía bì đô tùm nhá đi ra cho cha bà khmer đi ra quay sĩ bà tụi nhà cho bé lấy đi bốc hôm rồi tiền lô đi ra nào thuận tụi mày đi ra và thuận bì đi cái gì được về tòa nhà mà rồi đấy đi ra nào tòa mà rồi rồi gì ở đi ra quay sĩ là ít hơn để ít cháu nó cha để nấu đi nhà cha mà lấy đồ mày ở đó bà biết rồi mà áo cũng ngại mà lâu đi sĩ đấy cái đó số quý nhân như này bà chạy đấy lâu chạy bà chạy lâu chạy gì bà chạy gì lên bây giờ ta lông chạy bà ta lông chạy gì bây giờ bây giờ ta tôi sâu hình hả lý hết rồi bà là à tuy ngã lê sâu lộn lên à bây ngã lê sâu lộn lên cô kê lê à mẹ bầu lộn để kê biểu mẹ bầu ngô chê lông đàn ngã chi à sâu cô phì phiêu mà biểu mẹ thô à chê ta ta nè à lông sâu là ra bây giờ ta yên kê nê thì xin lô bây giờ hù ai nào tôi đưa cái biểu đi xem bia đấy, thì biểu đâu luôn, lâu sâu luôn đấy, bài đây là bây giờ đây, lâu sâu luôn bà bia, lâu sâu đã mà sâu lâu đã, bài đây bây giờ đã, sâu lâu đã bà bia, thầy ạ, ta yêu đàn đi cái mà họ ra đã xí đấy, an do sát đa phải khi sát đa, đối mà lại sâu thế đấy, bên mà lại sâu thế đấy, đối mà sâu lại ta yêu tâm yêu suy mai, ở bên mà, đối mà sâu lại lo bà đó ta mua mà này kỹ đi ta. À tuy mà kia ta đi này sâu thế, bây mà ta đi tâm ý siêu ai đi này mà sâu hula bây giờ ta. Sâu quá đấy nhá. Ê đi nó sâu đi nào mua luôn nhá, sao bây giờ nhìn có làm nhá cả, ăn đó rất đa, bây hi rất đa. À tuy ngã lên sâu luôn lên, à bây ngã lên sâu luôn lên, có cái lên à mẹ bầu luôn, để cái biểu mẹ bầu ngô chê. Lâu đàn á chi em sâu cô, phì phiêu mà, biểu mẹ thô em chê. Mà sâu này đi đấy mà đi sâu cổ mà sâu này đi đấy mà bây giờ biết đây tan ra đấy cả mà thoát này mua đấy thoát này là mà thoát này mua là thoát này mà ông thì à nghe bây giờ biết đây bảo tôi đâu có được chi đó
lưu lê lưu lô gà mà tay tâm yên sĩ quá yên sĩ quá sĩ quá đẹp bè kê tư chô gà lê phô yên đi tìm yên sĩ mía đô bè sĩ mía đô bè ế đê lê ế đô bè sĩ mía đô bè ế đê bè lê phô yên bò à bà rà mì nê bè sĩ mía đô bè ế đê sĩ mía đô bè sĩ nê lê mà mà đê chi là yên đô bè đô bè đà yên khao sĩ nê mà sĩ mù là sĩ mà đê phô yên đi là sĩ khao chi yên phá sĩ lê sĩ mà đê cao xin lô cô sâu đà phô nhi tì la xin ba à đây này bíu lì cao xin lô cô sâu đà phô nhi nè tì la xin ba chỉ là nó xin đi đà mày không à cái đâu là xin đi đà bộ thế mà sâu đi đi ba biết lì thế mà sâu đi đi phô nhi cái ra cháu mà cô yên đi à ba tông thì xin cháu mà mua ra đi cái lề này sao thế mà lo đi cái lề này sao bố tao bố xa nhà bố nhà mới sao hula cái sao bà đấy bây giờ đi lại xin này là dân chào nhà con này nhà bán lì cao một tiền mi đó xuân ra nhà thuê nhà này số ra tôi thấy tôi sao quên đi được tôi sao là cái mới sao hula sao bà đấy bây giờ ê sao đi đấy bây giờ đây ai đó phụ nữ đi cái này này đồ đi đấy đi lại xin này cái xuân ra thuê tôi nói cháu hà là gì đi đấy trong thi ở miền Nam sao mà khui cháu cả đi lại xin thi bà là cái bà là bảo mình này khui dạy cô luôn bây giờ phải luôn đấy, khui nó còn lại đúng không? Giải phẫu luôn đã sau na đi đấy, khui ra được cái miếng cái khui là u, cái đó trong đó, đó, chăm vào bên sau vào đi đấy, đá đu, sau này khai này đi em biết đá bù rồi, ha khui mau giải, sốc đá về, mới sốc bù là, sốc bù đấy, không gì là mới sốc bù là. À cháu sau à phải ai đây anh sốt đau về bây giờ anh là bùm đi bám nên lười cái xem giá đồ về xem này phải anh về xem này mà nó nấy mà giàu mà xem mà bây giờ mà xem mà nấy mà giàu mà xem mà bà bây giờ là mà yêu mà đi đâu hoa ra ra về anh đó ra ra về hít ra anh biết sao về đó rồi lười cái sai nó phôi gì cả rồi à bùn này nó đã đã được bộ hết được không là lười cái đó xa đâu phôi này xa đó xa đâu bộ lười lâu đâu mà xa đâu bộ nó ai đó để cho cái này bùm đi bám đi bây giờ xem phôi gì thì là xem cái gì bây giờ để xem cái đó cái đó mà cái bù bây giờ đây cái lô bây tan ra đây này lô cái đó cái này mà giàu mà cái mà bây giàu mà cái mà này mà giàu mà cái mà bà bây giờ này mà giàu thì cái đó à bùn số ra suy ra bây phôi số này cô cháu này cô tôi để phô lô xa nhà phôi à hoa à bio à lô à ra bây cái là xin cái đi đại mày ai đó bio gì nào cả sốt đã rồi sốt đã bộ phôi nó bây giờ đây tôi đón lên mày phụ nữ bây giờ bằng đồ ra gạo nó phụ nữ biểu diễn là cô bảo hòa sinh ra bà phải lưu lại lâu dài là sinh dài là chị từ lâu dài rồi cái cô hòa đi thế đi ăn đi thế tại tâm ý suy vai công thế nào số bà bây là bông tô bây giờ bảo hòa ba mà tô luôn bây giờ chỉ bao nhiêu đi về lưu đoan cái gì này Dewa Datta bắt đầu lấy bây giờ Dewa Datta bà Dewa Datta rồi Dewa ra cô biểu ra bắt đầu biểu ra Dewa ra cô biểu ra bà nhá Dewa ra ye bawa khana ini de ko tu ba ri the twa le lo ba ri the de tho da ri the de agara ri the ji sa Dewa ra so la phong yi Dewa ra so la ba le phong yi ba bya tu khana ko de ko ba ri the de lo ba tho da agara tu phaya phit sin le le ba phit sin le phaya phit sin na ba bya na so bya ko tu ya du taung le naw naw yi phaya le de be do ho shin mya ya du kha ma le di tang ga de bi do ho at le cái lo bán này đau nào, bán này đau nào, lo bán này đau nào bà bia, nhớ rồi bia cả, bể đấy, anh lên đi đi qua đây ta, thì ra cái mà bia này, mất tiền đâu, tàu ngã đi đi, phía áo, bên sinh yêu, tôi có tàng ngã, phía phía sinh, phía tây phía sinh nào đúng không? Phía sinh nào lưu gì nào lo bá, phía sinh nào lưu gì nào bà lại bây giờ? Lo bá bà bia. Lo bá rồi là cú đồ là ác cú đồ là. Ác cú đồ bà bia. Ác cú đồ, tao lông chạy đi để thay lại để khá cho nó. Xem mà xíu, tích học tan trả bà đấy. Thầy giáo nhà sư bây giờ cái điều đó có biểu đấy. Khi là tất cả, bây giờ đi ra cái con này bao lại đó. Hai điều quan trọng là khi là tất cả. Nhà ma lu bây giờ lại đó, ta đuổi xa đấy, bà đấy này. Để đuổi xa bà bia. Chỉ vừa ra mấy hả, tụi nhá thuê ra để đuổi đi của cao xa để cao mẹ luôn đi ở đây về thuê để đi Bali sao luôn à? Đi mà chỉ vừa ra sát sát khảo nà ra, đi mà đó ta biết đó, đi mà bà biết đó ta biết là bà đấy. Bà mà biết đã gặp lo bà, bà mà biết đã gặp bà đấy. Lo bà bà bia. Đủ đi à biết đã gặp. Đó ta bà bia. Chỉ sao? Ta ngã bảy ta cha đấy mà, ngã gục biếu thua lại đã, để đuổi xa để cao gục biếu nào. Nào nào gì bây giờ, biếu thua lại đã. Phải áp biếu để thấy bây giờ.
ติชนารีบุตรเราชื่อมามอกลานุสัจญาณาจีดิบาดิเลยไปเยดายานาจีดิล้อมาสิเตล่ะบ่ရှိပါဘူးဗျာญาณดูกုံเต็งสิเต็งဥษาบ่มาไม่รู้จริงอกลงส่งมีตาจีญาณาจีดิส่นท่าได้ตะด้วยเนี่ยตูได้ลาบตักกายะญาณดูกုံเต็งนี่โหนี่บาไปรู้จริงนี่ล่ะแหมงาตะด้วยซ่าได้อกาวโหลพระองค์ก็ดีโหลเปล่าไล่ได้ไอ้นี่มาเทวดาก็พระองค์ก็นาดาไปได้นาพี่แล้วบาลงเลยพระองค์เตจ้องต้องใหญ่จังเลย พระองค์เตจ้องบรรณจริงจังตรงใหญ่มาพระอาสาตตะเนี่ยปองพี่တော့พระเตเป็นออกมาตะเด็นตรงนี่တော့ญาตมะนี่เนี่ยพระองค์ญาเนี่ยปิดตัดละพุทธะเนี่ยกုံတော့จ้องญาตมะนี่อกုံลงต่อดาบันดีไม่เอาเมียนดุริยะตะเจ็งนาลากิริเส้นดุริยะตะเจ็งบาได้แลนาลากิริเส้นมาพระอย่าได้ไปတော့นะสอพระองค์เมตตาพุโลจันเนี่ยเอาเมียนดล่ะไม่เอาเมียนมาอูพระลูไข่แล้วไม่อ่ะตะไลษันไข่แล้วไม่อ่ะ งาโกไรตะเมย์ဆိုပြီးတော့ไก้ตะกุตองหมดแตกပြီးတော့บาลุจောက်ม้องเส้นบาเลยจောက်ม้องเส้นเลยจောက်ตองย้ายฉาพุทธะบ่ล่ะมาล่ะบาพะเออดิเทวนายเยไส้แท้ก็บ่ยินดุปยิตัยสันสิจิอ่ะกุตุเส้ไม่ผิดดอกผิดเด้ล่ะไม่ผิดบ่าวพะกุตุเส้ผิดတော့ตู้เยตะลงใจแท้ก็บาดิแท้เลยไอ้หลอมาดิแท้เลยดอซาดิแท้เลยอาการะดิแท้เลยนอกซุงเทวดายะโกอ่ะใช้สุใช้ปะบวบะตะตะถั่วตัวล่ะไม่เยเส้นตัวล่ะ เส้นตัวล่ะไม่เส้นว่าบาเลยครับเอ๊ะเออบ่งี้รูปยินตาปองตรอกาวโนบ่งี้เปาะฉินนี่ล่ะกูเยบวชฮะเบลุเลยมะเน่โมลิ้นลาดาเนี่ยตายินตะมียินชีมวยยินลูมูยินไอ้หนองยินနိုင်ငံยินดีกิษาเนี่ยลงแลชาแลไล่ไปแล้วญาติเนี่ยไอ้ยะวนเนี่ยที่เอาบากุตุก้าวมุตะคู่เล้มามะยาวูสวยเนาะไอ้ปกโกเยบวชฮะตะลงใจบ่ใจแลไปยินตาตะลงใจบ่ครับบวชสุบยัดตัดตัวเลยมั้ย ลูลาไม่ยောက်တယ်စိတ်တော့ရောက်ပါတယ်တဲ့ဘာတယ်လဲမရေးတာစိတ်တော့ရောက်ပါတယ်ဗျာဘာမရောက်ဘူးတဲ့လဲလူမရောက်တာပါဗျာဘာရောက်တယ်လဲလဲစိတ်ရောက်တာပါဗျာအမေဘုန်းကြီးတွေတို့တော့ပြောတယ်ရှင်ဗျာတဲ့လူလာမရောက်တော့တပည့်တော်ကတော့စိတ်ကတော့ခဏခဏရောက်နေတယ်သူစိတ်ကြီးဘာလာလုံးတာလဲဘုန်းကြီးကြောင်းလူလာရင်တော်သေးတယ်ဟုတ်တယ်ဘုန်းကြီးကစိတ်မမြော်ဘူးလူမြော်တာဘာမြော်တာလဲလူမြော်တာပ
ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ลาเนี่ยขณะๆแหละก็ไม่ลาไหนมาลาไหนกูเปียวบ่ดอกก็ก็ลุเตยแหละแม่ลุดาไม่ยาสึกก็ขณะๆยกบาดิตาดูตาดูแก
lưu bi đà bảo đồ gạo nu sinh trái lê bò bia ai đó sinh trái sô đen này mà bây giờ trái của lê xin bio chín này bữa nay sinh trái này lê xin mà bia cái sô lai và đà na biu ga ตะเส้นมาตะเส้นหาเตชาเส้นไล่บาเตชาเส้นไล่บาดานะปิวกาดานะปิวกาตะเส้นมาตะเส้นหาเตชาเส้นไล่บาเตชาเส้นไล่บาดานะปิวกาดานะปิวกาตะเส้นมาตะเส้นหาเตชาเส้นไล่บาเตชาเส้นไล่บาลิ้นใจเอาซุบทําไม่แท้มั้ยทําไม่บ่ายซ้าลงผิดผู้โหดมั้ยล่ะมาล่ะบาเปีย hết mà bài mà chỗ lấy bài này quay sao luôn nhà đi đi thầm mấy gì thế bài gì thế thầm mấy gì thế mà bà thầm mấy hạt đàn à thầm mấy hạt đàn à bà bia bà má u đâu chạy hạt đàn à bé bà má u chạy hạt bà lẽ đàn à bà bia thế cho phu nhi đâu phải lâu đó tôi mới đại gia đi bùa cả đi bên nào phải cả mình phải áp xe mình phải áp lâu luôn ai đi luôn bây giờ đi lấy bê lấy bê lấy có phu nhi đâu phải lâu ngay chỉ đấy xe xe cả phải ăn lâu nè, ba đời mình phi đến đây mà, vì ba tân hạt địa anh em ăn thâu đó là, ubu đi anh em sau đó là, ba anh em lâu đâu luôn chỉ đây để khai ra đó, vì xin nên đó ra trước khi, bắt đầu mình thana ba đời mình, ô, thana ba đời mình anh em phi ra đó, ba ba đời mình đây, thana ba đời mình ba bây giờ, thế giờ bây giờ phải ăn lâu nữa, ô, bữa đó thì bố mẹ đây là, đi prahida lâu nữa rồi, cô xí đã cô mà sao, tụi nhau bị sao? Cô xí đã cô chỉ mua một túi nhau này quay video quên đấy chỉ lúc prahida lâu ngang ở trên lâu khẽ đại gia bảo lúc prahida nhà bảo là chú là azani lâu số video yodi bị cái sao đó bây giờ đi lên ngang lên này xí video thâu ra cô cứ zor hara giờ bây giờ bây giờ cô bây giờ chơi này cô am hết chuyện này đi xong lâu tên này tên nào tên nào đi nó prahida lâu ngang lâu đi nào thâu ra lan xe và lan xe này thâu ra lan xe mà bây giờ cú đâm vào bên này, vậy thì chém bả đấy rồi. Prahida lâu ngang, bao lâu ngang đấy? Prahida lâu ngang bả bia. Bên má này, mà bên má mula. Bên má mà đấy bia. Bên lên cha ông khen ông khán à, bị ông tiền à, lại bị ông mì sao? À, sa ta má tua khó ông ha, lâu lai à đã khôi được bia đấy. Cô này xem mi rồi, làm nhà chủ đấy. Ô, tụi tôi tiền à, cha bả gì rồi đấy? Thì xây là, à là Prahida bia. Hồi đó mula. Mà là bả bia. Cô à, cô đi xem em à TV gì này bia đấy? Cô đi à cái gì này bia? Tôi một tiếng cô đi ngang bia đấy gì này bia? Ê, xí xí. Mấy áo là? Dạ vào đấy bia. À, ai đã đi ta tha, ai đã ta tha. Sau lòng tên gì xe chơi miệng. Đúng rồi, mình đi áo. Mà xin mình đi chơi mà mình sửa video. Là bà ông hả, mà nà thu áo hình hóa cái màu, hình cái màu, xa chơi áo hình khê mà ông hả. Vì xin lê mà ông hả, đi hóa bí đoạn rồi. Đi lâu ngàn đi, xong yên đến sửa ra bởi hôm nay này, cô chú bà ta là. Bà bà ông kìa. Prahida lâu ngàn, bà lâu ngàn này. Prahida lâu ngàn bà bia. À, mình áo chú đi, xong yên này, nào sống ra rồi, cô chú bà bia này. Ao mà đấy bia. Cú đồ đi ra đó ra. Bà đi ra đó này. Cú đồ đi ra đó ra bà bia. Đặc biệt đặc sản mà mình lưu này này, đặc biệt khi khai đại này, vừa vừa sao cú đồ ra đó làm gì ảo là. Ra bà đấy bia. Có mi. Biểu mày. Phải đi đâu bây giờ đi đi nào, cú đồ vào đâu nhiêu đấy gì đấy. Cú đồ bên đâu nhiêu. Đâu nhiêu bà bia. Thà na tì la bà văn à. Biểu. Thà na tì la bà văn à. Cú đồ bên đâu nhiêu đấy. Đâu nhiêu bà bia. Cú nãy các phụ huynh các bé lại đây, vừa vừa sao cú đồ đấy, bà cú đồ đấy lại. Vừa vừa sao cú đồ bà bia. Bà là, họ, mà bà u, cú đồ ye mù la cả, tâu miêu bé xì đấy, cú đồ ye mù la cả bà. Tâu miêu bà bia. Thà na ye. Tì la ye, bà văn ye bà bia. Đặc biệt đặc biệt xì lên nào, ô khoa bằng cái đại đại lưu đi mà. À cú điều vậy đấy mà này, bị về đi lên mà ông bố nó khai phong đi vào đây khai cái bị lâu đấy. Hè lâu bài hè các bạn nhỉ lâu bài gì bài lâu bài cú tôi ra bài đấy. Ô ô các bạn xin lên lâu bài hè cú tôi ra bài đấy hè. Mà biết không là? Biết bài đấy biết. Ba cú tôi lên, bây giờ với sao cú tôi? Ba cú tôi lên. Bây giờ với sao cú tôi vào biết? Cao mi cao mi. Ở đây bây giờ với sao cú tôi cũng phải thêm mà thêm mà lấy cú tôi đâu miêu khảo sinh ao của sao mà bây giờ bị đại. Đã bây giờ với sao lâu đấy bố cô đi rồi, bố anh châu nó biết đó là mà. Thà na sô ra, bí ra, thà na sô ra bà nè. Bí ra bà nè. Sô rô, vì hà quốc xa sô ra, cô nè lâu à rà bà nè, bí ra là phục vụ tuần. Tại vì thà na thay lâu mẹ áo, dạ đó là. Dạ bà. Mẹ áo. Tí la gồ chó lại, bà hà nà rè, bà rè bà dì tà. Bà hà nà bà bà. Bà hà nà sô ra gà lè nèm yô xì tà, tâm hà nà vi bà tà nà. Bà nè bà nè lè. Tâm hà nà vi bà tà nà bà bà. Bà rì xây đà rô, bà nhá xì đà rô lè mà hô hù tùa, vì hà quốc xa lâu nè rà sô rô. Tôi tâm thả này thay lộ mấy ạ.
khăn ăn nhà xây bây giờ vui ba đàn nào chịu rồi lại về đã có vui ba đàn nào vui áo vui sao lâu này ở đây lâu lâu già rồi thế mới lối gì đàn nào đây là thề lâu mấy à bà quan nào đây là thề lâu mấy à tì la đây có thề bây giờ thề tì la đây có thề để xem mắt đó vui áo vui sao cứ đồ đi tì la đây mà bà đấy bây giờ mà bà đấy tì la đây mà bà bà đấy nhá có mi tì la năm mươi gì tì la bao năm mươi năm mươi bà bây giờ Warita tila, sarita tila, yo. Warita tila, sarita tila, babya. Tila sura, aje. Tila sura bar. Aje babya. Ya kan, aje yang ni. Aje. Warita tila, melone, melone. Tamyeda, tamyeda tila gu. Warita tila, tamyeda tila gu. Warita tila babya. Tumya de matane, tamyeda. Tụi nhau biết gì mà khó này, tam nhiệt à. Tụi nhau tam nhiệt à, mà sọ gà này, lấy mà biếu này, xem mà tao này, cái này tam nhiệt à. Cái này bà lâu đạt. Tam nhiệt à bà phía. Tam nhiệt à tì là gồ, hòa rí đà tì là, bà tì là. Hòa rí đà tì là bà phía. Mà lâu này, lô tam nhiệt à tì là mà nằm nhạc, ạch chê mà nằm nhạc gồ. Tì là gồ, ạch chê lô mà thả nó. Tì là sô ra bà lê. Ạch chê bà phía. Mà lâu này, lô tam nhiệt tò, ạch chê gồ, hòa rí đà tì là. Bà đi lạ Hòa rây đà đi lạ bà phía Lâu yà mê lô Thì ạ chê ngà rồi lâu cô lâu à mê lô Bà chê ngà rồi Lâu khai nè ạ lâu nhớ bà Sà rây đà đi lạ Bà đi lạ Sà rây đà đi lạ bà phía Kẻ phô nhì đồ tà tà nà gông tông nè bè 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 Phô nhì đồ cháu này thè mà tà ngà đi Thì bà xì lê à lê Hà lô à Thì bà xì lê à bà lê Thế à tà ngà đi gô tì nà tà nà Bà quê lê bà yê tà Tì nà tà nà vô bà Tì nà tà nà mê nè bè lê à mê Nà sà bà Xe nà rì bâu tà rà Tê ám mặt này Tụ nà mà ám mây đi Tê bì áo Quá đi nà vậy khá này Nà sao phía chọa loa này Chọa tà vì xe nà rì bâu tà rà Phía chọa là u chà Chọa là mẹ sao phía Xe nà rì bâu tà rà bưu này Xe tà tà rì bâu tà rà này Tà tà nà rò mà ngà phía bì Chí sông bà tù này Thế bè lò bà phía này Mê lô ạ chí sông bô gò gà Chọng tì nà tà nà vò mà lô phê này Mê tê á thay bì hò sô bì lô Thế bè xì mà xe bè này Mà tây mà xe bè này Thì mà chí nà Thế chọng lô quá xì tà đi phải rồi từ lâu lâu rồi là phía ấy mà sinh ra đi bồ tát biểu rồi, biểu mà sinh ra đi bồ tát thì nào cũng tất cả số ấy chỉ ngang sao biểu rồi, anh nghe nói thì nào đó nào thì biết gì lẽ đấy, đang ở đi số ngang cho đó biểu sinh ra đi bồ tát nào số mà số ngang lại đấy, phải lâu từ lẽ đang ở đi nề đấy cháu được vật để biết được đang ở đi khâu đấy, ô, thì biết gì lẽ đấy, tao yêu đi gì phi đấy, biểu mà sinh ra đi bồ tát là từ biết bài biểu số ngang nào cả lại đó rồi, ấy đi tì làm yêu cũ, xa rít đã tì làm. Hà tì lạ Sà rì đà tì lạ bà phía Đà miền tì lạ bà nè miêu xì Nè miêu bà phía Kẻ gào mì ế đò bây đô bây đà bà tù rò gào nò bây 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 Vì yà vô sà kù tù sù rà Tì lạ rè mà bà tòa bì Bè rè bà tòa nè Tì lạ rè mà bà bà rò phía Bà tì lạ Sà rì đà tì lạ Bà tì lạ Sà rì đà tì lạ bà phía Kẻ ế đà bà rè Ở đây bây giờ đà lần nào mà bây giờ đây Ất tí nhà ấy chí đấy Bà ấy chí đấy Ất tí nhà ấy chí bà rồi bà Bà sao mà câu mẹ này Cô tổ chá này lông hà này Sư là không sư là Chí bà rồi bà Ất tí bà ấy chí đà bà Ất tí sư bì xôi Cô tổ hà chú lô hà Yá là mẹ yá hù là Yá bà rồi bà Ô ngà đà bà sư khô chê Bà sư khô là bà sàng bà yá Bà sư khô là bà sàng bà yá Bà sư khô là bà sàng bà yá Bà yá bà yá Bà yá bà yá Bà yá bà bây giờ là bây giờ bây giờ bảo chứ, ai đó bây giờ nói chuyện nào, à tí xí đàn ông xí lú xí, cố bảo hòa đấy à, xin lý điều, phê bây giờ, cố nào đó à bây giờ được không, ta lâu dài bảo hòa cả dùng thôi à mà, ta dài bảo hòa cả, ta lâu dài bảo hòa dùng thôi à mà bà phía, ai đó đàn anh đất sen, đàn anh sen mình nấu đất sen à bà này, tì la, nấu đất sen à bà này, tì la bà, cái số này bà bây giờ tì la sao nga, tì la sao nga, nấu sen mà, nấu sen mà. Đi cha xin lại bà Đi cha xin lại bà Đi la sao ngà Đi la sao ngà Nà xe mà Nà xe mà Đi cha xin lại bà Đi cha xin lại bà Đi la sao ngà Đi la sao ngà Nà xe mà Nà xe mà Đi cha xin lại bà Đi cha xin lại bà Số gì ra mà bây giờ Đi la sao ngà Đi la sao ngà Nà xe mà Đi cha xin lại bà Đi la sao ngà Nà xe mà Tì cha xin lại bà Tì la sao ngà Nà xin mà Tì cha xin lại bà Mà nà xin giả loài Nà xin mà bà
nên nên chạy cả phong đa luôn mà ra chuyện này lấy xin chạy biểu mà bên này xin chạy đấy lấy xin chạy bà bia cái số này bà tham tha bua cả tham tha bua cả đâu xin mà đi cha xin lại bà đi cha xin lại bà số này bia tham tha bua cả đâu xin mà đi cha xin lại bà tham tha bua cả đâu xin mà đi cha xin lại bà tâm tha quá cả tốn xin mà thì cha xin lại bà lý xin miêu mà lý xin miêu mà vui ba tân na thì cha xin lại bà thì cha xin lại bà lý xin miêu mà lý xin miêu mà vui ba tân na thì cha xin lại bà thì cha xin lại bà số lại lý xin miêu mà vui ba tân na thì cha xin lại bà lê xin miêu mà vui ba tân na thì cha xin lại bà lê xin miêu mà vui ba tân na thì cha xin lại bà biết đâu bên này lê xin bà bia đà na tì la tâm tha vui ba tân na biểu gì đà na tì la tâm tha vui ba tân na tâm tha số này sau này có biểu mi đâu có gì biểu mày tâm tha của tâm đi lu khó đấy tâm tha của bà khó tâm đi lu khó bà đấy bia tâm đi số là say tì chi ra tâm đi số là bà đấy say tì chi ra bà bia say tì chi đấy lâu ngày lâu đấy lâu bây bà đấy mình em bảo là bia sẽ khó đấy mình sẽ khó là sẽ khó bà đấy bia bia sẽ khó say chi đấy bia sẽ khó bà bia đấy say chi bà đấy bia say tì đấy say chi đấy bà đi say đấy bia sẽ khó bà đi say mệt à bố bây giờ bắt chân số em là tâm tha đó bà đấy tâm tha bà kia mình em bảo là ấy được lâu bây giờ lâu bây giờ là lâu bây giờ bà đấy nhà ấy vào ngang đi đấy nhà sư cô mẹ bị say mẹ mệt đau bụng mẹ bị bệnh thận yếu mẹ ấy là lâu để lâu ngang mà nằm nhà của bị đại tâm tha luôn mà lại bà đấy lấy tâm tha bà kia tên đi biểu hiện tâm thi tên đi biểu hiện bà đấy tâm đi bà kia cái cuốn sách khlê của đấy ấy được nhìn chăn này này anh ấy cũng bố bố đấy thà biết được đâu rồi tên đi đâu lại tâm yên sinh vai lưu mui mà nhìn chăn này này anh ấy biết được là lấy anh nhà cháu lấy mình nhìn chăn này phải biểu đoán anh hay đó, xa đấy, xem đi mà xem này à, xem này ngắm này à, ngắm này cô, hay là nhìn chăn này này à, đấy cô, say cô, bố bé, thế là bây giờ yếu số là bây giờ gì cả, số ít này à, say này à, này à, nam yếu sĩ, số ít này à, thay yếu mà say mà ám sĩ, số cô là bây giờ mình yếu thay đấy, bố này, anh này, tay này, cá này, say này, suy này, mui này, số chỉ cô là thay đấy, biết rồi họ thay đấy, say bắn say à, cha, hay là nhìn chăn này này à, cô, bây giờ say để mà bố này. Mà bố này nó bảo vệ là xây đi giáo dạy khát là xây đi bảo vệ là giáo dạy khát này bảo vệ xây đi giáo dạy khát là nhà giá ra bảo vệ là ấy mà biểu nhà giá ra bảo vệ là ấy mà biểu bảo vệ lúc này anh nên là xe gà xe bình nhà lọc gà mà đại nhà xe bình số là xe mà xe bảo xe tạ xe hù đại nhà xe bình số là xe lúc mà xe lúc này anh nên là xe quân chân nên là xe tốt xe lọc gà bảo lúc mà xe đó là nhà giá ấy biểu bảo vệ thì nên khi đó bảo vệ lưu ý là si hoa gì à mà ná mà đi đặt cả đấy phổ biến anh nên là sẽ tốn thời gian đấy rồi nó sát tốn thời tôi biết rồi xa rồi lưu lấy ban này xây lấy ban này hiểu được không nào mà ra bảo vệ cái đó ban là để xây của bảo vệ này nó là để xây của thầy á ai rồi thầy á ai rồi cứ đồ ao này mà tháo bù rồi nó mới được như thế này cái gì xây trái đâu khai giàu bị cái gì xây bảo vệ này trái đâu khai giàu mà nhà trái ấy ấy mà biểu ấy biểu là bảo vệ này ấy xây tàu này ấy biểu là bảo vệ này ấy xây tàu mà chú à không hiểu biết đâu biểu đi đấy ví dụ là bây giờ nhà nhà em biểu là ấy xây tàu à đấy ấy lẽ ấy xây tàu là mình không hiểu gì đi đấy ấy đi bao giờ ấy xây tàu bây mà ấy để số đấy cả đi bao giờ xây à nhìn chán này xí cô mà bố bố là chết đi rồi à là bây giờ đấy mà đấy nhá ấy là bây giờ bây giờ cô bây giờ biểu trên nào cả thì tao mà thả lâu ngang rồi là bây giờ mà toàn gì mà lâu quê mà cô bây giờ xí cô bây giờ cả ai vào cả bây giờ xí cô bây giờ xí cô đâu nông trường à cháu mà không nên tham được đấy thế chứ là bây giờ cái nào ông cả bé biểu thì hết bé tuổi ấy bé biểu thì khó ra lại ô la ô thì được ông ấy đi xem đồ mà nhìn nhau mua nhìn nhau mà là nhìn nhau mà được cái ngang với ngang mà nó ngang ra bắt đầu ra cái tên nó biết được hết tâm ý cũng nếu mà liên cái con nó lại ông lấy cháu ra bộ lịch này thôi thì bị làm cái gì mua phía sau khu này ông cũng làm gì rồi đi xây cả một lớp phía dưới xây ra gì đó thế là nhìn chán nên là lấy của bây giờ bây giờ ngang mình đi bộ này ngang mình đi bộ bộ bạc xem mình đi bộ này xem mình đi bộ bạc hả là anh là vậy, anh là say của nia bi, bao nia bi này, say của nia bi à mà vậy,
Nia mày yà lưu hà chào yà khát à bè. Nia mày yà lưu hà bè lè. Yào yà khát bà lè. Ê tì tài mè sè kù lè nia mà bè nà ngu sò. Đi sè yào yà khát là bì sò yên. Tài yà sì bè nè mì mì rà đò lạ. Tòa bì. Tà chàng à sà tàu. Mày yà hù tà lò. Chì lạ. Sè nhìn dì. Chì sà. Sè nhìn dì mà vù bè yà tà. Mò hà phong tòa lạ. Bà mạ tì mì sì lò. Ê lò vinh đô bì yà tà bong tòa gò nô. Phô yì mê jì nà gà. Phụ huynh đâu bây giờ ta lâu dài phát triển là là sinh dài phát triển là sinh dài phát triển vào đấy bia sinh dài mà dài phần này sinh lấy gì mà bia câu mày lấy gì dài mà ta sinh theo đoạn này dài cái phong lưu nhà đó mày nhà vào bia ăn chả đi là ăn chả vào bia câu mày ở đâu ngã lấy gì dài hả ta sinh theo đoạn này rồi ấy đi tết xin này tao quen mày đấy, sao đó là? Lão mạo nhỉ? Sao không? Đi tết xin là đi tam bối chi là vậy? Tết xin vào đoàn hội đông dân này vậy, bảy lô mày à, phun lô mày à, cô lô cái là gì? Hội đông mà là bây giờ đó. Là vậy nhỉ? Ấy là bây giờ bây giờ bằng đồ là gạo lô, phun gì biểu chuyện nào cả? Nếu bây giờ như cô làm như vậy, nào đó chỉ để cho người để chơi ngang cái là mà cứ bảo tết xin nhỉ, tết xin nhỉ, tết xin nhỉ, miết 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 bây giờ đó, bảo tam bối miết đó. Bà lâu vào đấy, ta xin nhé xin gì vậy, ta xin nhé bà lâu vào, xin gì vậy bà lâu, đà na xin này, tì la xin này, giả sử cô bị xin miền nào bộ bị bắt chay rồi, ta mà tha xin, bị gì vui bát đà na xin, bị gì bát xin, vui bát đà na xin à mà bà, ê vui bát đà na xin, mà xin mu số lô xin nó, bây giờ bây giờ ai anh quên nhà phía bà mà, phía bà ở đâu, cái đó bây giờ bây giờ bảo tôi nói đà na để lâu phu bị bà, vì tì la để ubu sao gọi là qua bù bà đấy. Bây giờ cô bị xe mít đạp bồ đề lâu phú bà đấy, mà lâu phú là? Lâu phú bà đấy bà. Vì bà ta nạ dì chì đấy. Vì bà ta nạ chạy mà bèo xì nè. Bà chạy mà bèo xì nè. Vì bà ta nạ chạy mà bèo xì bà nè. Vì bà ta nạ tất xe mẹ lù đó đấy. Hốt đâu là? Mà là bà bà. Lê xe tu à tu à nguyên quên nhá phía yên. Xe bì tòa đó lù đấy. Thà nạ tì lạ tâm ra vì bà ta nạ. Xe lê xe mù. Xe mẹ ông xe nhà bà lù. Bà hoa xe tăng. Bà hoa yên tăng bố gù. Thế nên nhá, bây giờ ta đi bảo tỏa là có là bây giờ đấy. Mà là bà bà. Cái ấy là bây giờ bây giờ bảo tỏa là bảo nó cô ạ cô chi bộ. Ngã ấy mà bé ấy sẽ bảo nè lê. Ngã bảo ạ mà thà nà bảo nè, thà nà ấy sẽ nhanh nhanh sẽ. Tì là bảo nè, tì là ấy sẽ nhanh nhanh sẽ. Tâm thà bảo nè, tâm thà ấy sẽ nhanh nhanh sẽ. Vì bà ta nà chạy bảo nè là xa bộ. Có là bây giờ đã. Mà là bà bà. Ê bây giờ lúc bà sửa ra nhanh nè. Bà đây là bây giờ nhanh mà bà. Sư mô rô rô mà hà dì đi đô bà đi sửa chạy nhanh mà sinh áo là. Sinh áo bà đây bà. Nhanh sinh nè sửa ra thay đẹp bù lô. Bà lô bù lô lê. Thay đẹp bù bà bà. Thì đây mẹ. Lúc bà bà sửa ra sửa áo bà bà thay đẹp chồng. Tôi không đi nhanh đi lô bù lô cháu là ra. Hết đẹp bù lô. Mà là bà bà. Thế là tất đi mẹ à. Tất đi mẹ à bà cụ cao bà tất đi mẹ à bà nhanh tất nhiên là sẽ nhận được miếng lẩu mà mình lẩu phải này, tại vì mình suy vai này trên công mình soi nhé, tất đi kiến sĩ cam sĩ nhà ai dùng sa dùng, xã hội dùng này lưu công khai hoàn thành mà là này, cam tất để cho lẩu quay cả chế phẩm này à, vui này à, ý, bảo là lưu hoa, tiền yêu nhà thuyền, lưu ma, lưu chết, lưu chết. Chuyện bia ạ đi ra tại đi kiến sĩ ca mạ sĩ nhà ê yông xa yông xa phê yông phê lưu bông khá hoàn tên mà là nè lưu bì gù mà là ghen nè ca mạ tất đề thô lô quạ cả chấp xê lê yà vô lê hạ yì tí tà yên tâm yên kì xa đi bùi lưu bì tà gà xuyên hàn tên bì rô thà gà lưu bò hoa yào đô mô thiên nè bè hô lê mà đô bùi lưu bì tà chắc bà ngã bà vào đâu vậy, chắc ta mình ngã ta mình xả mà chưa gây hậu là xả chưa gây hậu đấy, ơi là nay sẽ chỉ này bộ, chắc mà gì khuyên mà gì, tụ ta mình tụ xả chưa gây hậu là về, chắc bà ngã bà lâu đâu mà đâu, thì lâu mới xả chưa gây hậu là, lúc bà vào mà thì ta mình xả chưa gây hậu thế này là về hậu liền rồi, bây giờ mới được không mà bọn mình sẽ làm bây giờ gì cả, cả mặt tất để cho lâu quá cả, chấp sẽ lấy nhà, vẫn lấy nhà. Bà hoa lưu yuan tên yao yà rùi lưu mà lưu chết lưu ác xét chết bia ạ đi ra tên lưu lưu tên lưu lưu này thế thế cho
cô đồ khâu này này, bảo vệ xe đam này ảo, đàn na xe mà, đi la xe mà, tâm ra xe mà, vui vẻ đàn xe mà, chạy mà béo quá đi này, xe béo quá đi, chạy anh này quay mà đẹp bùi à, có đẹp không là? Mà la bảo bia. Ở đâu cô bảo xe đam này này, đi đâu bảo luôn, ấy, nô số đam bê đấy anh này, thế nên nhà họ đấy đấy à đi. Bảo vệ của bạn này đang mua phim mà lấy, bạn này anh này này. Bảo vệ của bạn này đang mua phim mà lấy đấy nhá. Sẽ gặp tông góp mà bà, tế prahida lông ngà, tế bà đây lấy. Prahida lông ngà bà bia. Nè cú đồ cao mù, nè bà đây lấy. Cú đồ cao mù bà bia. Tông ngà lấy xin chạy phía bà đi, bà chạy lấy bây giờ. Lấy xin chạy bà bia. Thì áo bà bì lô bì ăn hoa. Lần này thì có mấy đi bì lô nấu xe. Ê, nhìn đồ bây giờ bây giờ là, đi áo bây giờ bây giờ là, là. À đồ, ngà đồ mà lại này mà vui, ê, đi mà nào bây mà khá lý đi gà mà xí đồ ngà gà, anh sao này à đây, ồ, à đồ gà ta lông chạy gì hồ, bây giờ gà ảnh đi khóa gì hồ. Ê, đồ lại mê lê mê, bà đồ hồi ta lông chạy xô là, bèm bèo bèo đại à mê, hồ lạ bây giờ đại. À đồ, ta dì tìm mì, xuy bà yên đề đây, chênh cô lý lưu xin, bà hoa sốc bèo tạp tòa lê mê, bà hoa tố tòa lê mê, bà lúc qua giao vào mà lười vu, bây giờ nó bây giờ lười bảo kìa, mà lười vu, rồi già này đấy, giàu khen này nhá, già khen này nhá, khó đi lúc qua giàu già này đấy, chuyện ngang cả làm á, à tí gì gì vậy, phải gì gì đấy, à tí gì gì vậy kìa, à tí gì, cú đồ phiền đấy, phiền làm gì vui lắm, phiền phải đấy, bớt sao mà cô mấy này nhá này cú đồ đi đấy, nhà gì gì luôn già bá đấy, rồi đâu bá đi. Hãy nên nhà alo đây chứ kìa, sẽ có một người tôi nói với nó, với đồ, đại biểu tòa bà đấy, đi đây họ ở trên cháu nhà này với biểu cái bị bà bị, ô video cái này mà most biểu tòa này là cái này đâu mà với nhà này làm chuyện, đi con tàu lâu dài, sau đó hobby, rồi với đồ mà cái gì cả rồi là cha làm như là cô má đấy, lóc cả chi hả, cô ấy xe à đấy. Bà đây là bây giờ đó. Lô gà chỉ gà cô ấy xe à bà bia. Lô gà đây mà miền Nam chả làm gì à, cô xe à tiền lô nhà đấy. Giá đó là mấy nhà hả? Giá bà đây bia. Thì ở đó bây giờ cô chả cái đấy là cái đấy là ngô chu bì đó, mướt bì đó. Nên nhà khó đó đấy, tây an đi. Bà qua cô bán đấy đam mua phía mà lên, bà đây à lên. Bà qua cô bán đấy đam mua phía mà lên bà bia. Ê, cô bảo bà đam mua xin xin mới xin rồi đó, cô bảo đi đâu mà về? Ở đâu mà là? Mà là bà bia. Ê, bà qua đam mua xin miền Nam luôn xin luôn xin, bây giờ bây giờ bông tơ gạo luôn. Ê là tất sinh thế nào sinh ra bà đâu cái số này bà bây giờ đây tất sinh nhân ta tất sinh nhân ta sinh đoá bà sinh đoá bà giáo mà nay bàn bà giáo mà nay bàn bà tất sinh nhân ta tất sinh nhân ta sinh đoá bà sinh đoá bà giáo mà nay bàn bà giáo mà nay bàn bà nay bàn lô la nay bàn lô la âm yếu ta âm yếu ta chúa gia sinh hữu bà chúa gia sinh hữu bà nay bàn lô la nay bàn lô la âm yếu ta âm yếu ta chúa gia sinh hữu bà chúa gia sinh hữu bà nay bàn lô trên này biểu công tam biểu công tam bi mong tro công độ công mà biểu này này trái cổ xa tuy ao xa vi rồi ngã mà đà na biểu này là tỷ la biểu này là tam thanh vi bát na biểu này là biểu này này trái cổ tuy ao xa vi rồi xem đoán này nhà bà dễ số này thì về cho biết tỷ này mà tu khả bây giờ bà xong lòng thì gì mà chỉ muốn mà ăn đó tam thanh thì ao em mà bà qua của bà này tam muốn mà lấy được mình biết ra được thì ao rồi na cha là tam thanh na cứ đồ gan xí na tại nên cũng tu mà này sẽ ba đi la khai ung sau đi ra đi la cứ đồ gan xí ra na thôi mà ra ba đi ra rồi cứ đồ đi đi ra mình làm cứ làm nhà cô xí ra na tu na bây giờ tham mi rồi lúc nào này cứ đồ gan xí ra na ý đồ bao à nhà mình là sao đó cứ đồ gan xí ra na bao cao mu đồ cháu mà ôi ya mà na ya mà thế ya chỉ đồ mà anh đừng có đặt nhà là sao đó nếu bạn suy bị nhà chỉ đồ đi ra na đi đi la thì bảo anh ở đây này thì miền số số, giờ lười giàu lên miếng mao cứ lên này giả bà thì công đó dễ lo, bây giờ na áo số biểu này giả bà thì công ta đi. Ta du ta du ta du bà phía, anh ta ta du khó chơi giàu, ta du ta du ta du ba phía quan miêu nu mo ta du phật gia yao
ta du ta du ta du ba phya Buddha tadana siddhan daidadu Buddha tadana siddhan daidadu ta du ta du ta du ba phya